Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бусалба нахе. ХӀара къамел ас нохчийн маттахь дийр ду. Со дукха хенахь дуьйна информацица болх беш, тӀаккха ситуаци йовзуш, юха оцу хӀуманна анализ еш, дукха нахаца къамел а дина, цаьрца дага а виллина, хӀинца ас еш цхьацца выводаш ю. Ас и выводаш стенна йина шуна хуур ду. Цундела цхьа доцца дийца хьожур ву со, дукха ваха ца вала а хьожур ву со, Дала мукъ лахь. Хьалха, хӀинца дӀадохучу шарахь дарий, ас дийцира-кх, вайна юкъахь цхьацца тобанаш ю. И тобанаш тахана ала ма олу цара шаьш къоман дуьхьа, Делан дуьхьа иштта бохкуш бу. ТӀаккха схьагуш долу сурт кхин сурт ду. Шайн личный интересаш хьалха а яьхна лелаш бу и нах. Вот. ТӀаккха и тобанаш хӀун ду? ХӀинца тахана цхьа ара а ваьлла, Путин дуьхьалий, цу Путине жӀаьла Кадыровна дуьхьалий цхьа къамел дан цхьаъ волавелча, бакъдерг дуьйцу дуй, волавелча, цара и таг бехво, цара и таг дискредитировать во, царна оцу нахана цӀераш тохку, цӀераш тохку. ТӀаккха и нах, ас юьйцуш йолу и тобанаш, и нах баьхьар бац шайн юьхь гайта, шайн цӀе ала. ТӀаккха и нах баьхьар бац къоман юкъабевлла нахаца вовшахкхета, баьхьар бац уьш. Стенна аьлча оцу нехан дукха хаттарш ду цаьрга. Стенна аьлча оцу тобанаша цхьацца харцонаш лелийна. Цундела ца баха уьш нахаца вовшахбеттабала. Юха тӀаьхьарчу хенахь цхьацца событеш хилла, цхьацца провокацеш хилла. Аса цхьацца хӀуманна ойла а йина. И нах, ас буьйцуш болу нах, цаьрца къамелаш дай, цаьрца вовшахветтавалий, цаьрца охьахиъна къамел дай, тешаме доций хиъна суна. Тешам бац цара. Тешам бац. ХӀинца хӀокху деношкахь, тӀаьхьарчу хенахь, кхуза Украинехь ву со, Киевехь ву со. ТӀаккха цхьацца активность проявить йина, вай цӀера хьал дуьйцуш, вай махкара арабевлла вай къам дуьйцуш, церан хьал дуьйцуш. ТӀаккха Украинехь болу вай вежарий, гӀазкхашна дуьхьал тахана леташ болу вежарий, церан хьал дуьйцуш, царна цхьа гӀуллакх агӀо лоьхуш волуш ву, тӀаккха и царна деза ца делла, деза ца делла. Цундела и нах, ас хьалха ма-аллара, цхьа со дискредитировать ван гӀерташ, тӀаккха цхьа эладиташ дуьйцуш, цхьа питане, цхьа харцонаш лелош бу и нах. Вот. Цара ца дуьйцуш хӀума а дац, цара нана а юьйцу, цара кхин хӀума а дуьйцу, цара цӀераш тохку, ас ма-аллара. Цундела ас эр дерг хӀун ду, и мах бу-кх церан. И мах бу-кх. Дика ду-кх и Далла гуш а шадерг а. Юха царна лууш дерг хӀун ду? Иштта шин кога тӀера лаьцна шайн урамна тӀе охьаваккха хьовсу уьш. Амма хӀинца суна ала лууш дерг, цаьрга оцу иштта болу нахе, и питана лелош болу нахе, и харцонаш лелош болу нахе, ас цаьрга цхьа хӀума эр ду-кх. ТогӀар ас, цӀахь волу и, цуьнан цӀе, фамилия яккха ца лаьа суна, Кадыров. Цуьнга аьллера-кх ас: «Меня воспитал Масхадов». ТӀаккха шуна воспитание хьан елла суна ца хаьа. Ца хаьа. Аша лелош долу хӀума а суна гуш ду, аша лелош йолу харцонаший, аша лелош долу питаний. Аша эр-м ду, кхин нах хӀинца цӀераш йохий, сан цӀе а йоккхуш, Анзор къам доькъуш ву, Анзор питана деш ву, Анзор питана деш вац. Анзор цкъа къам декъа хьаьжжа а вац, я хьожур вац. Оцу хӀуманах чӀогӀа ларвелла со, Дала мукъалахь. Ларвелла. Къам декъа шу ду. Шу ду. Къоман цхьа аша муха декъа, ас ма-аллара, стаг схьалоций, и стагана тӀе цӀераш дохкуш. Аша ваххабисташ олу, аша мажош еш олу, аша шариатчикаш олу, аша суфисташ олу, аша зикарш деш берш олу, ва иштта боькъу аша вай нохчий. Тахана и хӀума лело йиш яц вай, лело йиш яц вай. Цундела ас кхин цхьа хӀума а эр ду, вот именно и вай цӀера и кадыроварий, цара лелош дерг лелош ду-кх шу. Цара лелош дерг лелош ду шу. Тахана сан массо а хӀуманна собар ду шуна. Шу доцу, шу ша деш лахьийна гулдина, охьадехкича шу доцу собар ду сан. Дала мукъалахь, хир а ду. ТӀаккха шу уровне со охьа а вахлур вац. Аша къам хьоьгур ду, аша къам хьоьгур ду, шун гӀуллакх-м хир дац. Аса дийр дерг хӀун ду, шуна хан ца йойуш, шуна хан ца йойуш, аса сайн болх бийр бу. Делан дуьхьа а бийр бу, къоман дуьхьа а бийр бу, Дала мукъалахь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума эр ду аса. ХӀоранна милла и валахь, и харцо лелош болу и нах а, цунна шена хаьа, ша дош олучунна, ша цхьа хӀума яздочунна, и бакъ ду я дац, хаа ма хаьа цунна. ТӀаккха и Делах ца кхоьруш, и муха эр ду, и цхьа дош а муха яздийр ду? Дела ма ву шуна. Цу Далла хьалха а хӀиттина жоп дала дезар ма ду шу. Аша мел лелийна йолу харцо юй, оцунна жоп дала дезар ду шу, Дала мукъалахь. Цундела аса шу Делан кара дӀало. И ду шуна сан собар. ТӀаккха цхьа хӀума а эр ду, аша мел лелийна йолу харцо юй, АллахӀ къинтӀера ма волийла шуна. Аша дукха харцонаш лелийна. Аша хӀара къам хьийзийна. Аша къам тахана а хьийзош ду. ХӀара къам Ӏехо гӀерташ ду шу. Эр ду шуьга. ХӀинца сан цхьа дешнаш юкъара схьадаха гӀерташ, уьш карчо гӀерташ бохкаран бу, цундела цӀераш ца йоху ас. Ас хьаьнга деш ду хӀара къамел, шуна шайна а хуур ду. И хӀума ду. Юха ас тӀехь тӀетухур дерг и ду-кх, кхин шуьга ала сан хӀума а дац, и харцонаш лелош йолу нах. АллахӀ ву-кх шуна массарна а. ТӀаккха со массарна а бохуш вац шуна. Оцу тобанашна юкъахь дуккха а вай вежарий бу. Дуккха а вай къоман сагатдеш нах бу. Ас цаьрга бохуш хӀума а дац. Уьш сан вежарий бу, Дала мукъалахь. Цхьана хӀуманна иштта Ӏехабелла бохкуш-м хир бу уьш, иштта хета суна. Дала мукъалахь, со шун ваша а ву шуна. Со шуна улле хӀотта а, хӀара сайн са кхоа ца дан а, хӀара сайн са къоман дуьхьа дӀадала а, Делан дуьхьа со волуш ву шуна. Суна цхьа тӀекхача шу йиш ю шуна, шу йиш ю шуна. Сан неӀарш йиллина ю шуна, сайн вежаршка боху ас. Действительно, Делан дуьхьа, къоман дуьхьа къахьоьгуш болу нах. ТӀаккха харцо лелош йолу нах, цара царний суна цхьа а гергарло ца беза, цхьа а барт ца беза. Харц нах царний барт хир бац, хир бац. Цхьа доцург дуьйцуш берш, питана даржош болу нахий, цаьрца барт хуьлуш а бац, хилур бац. И барт а тешаме хир бац. Иштта хӀума дара соьга, суна ала лууш, тӀаккха суна къинтӀера довла, хӀара шадерг дийца а хала ду. Цхьа дӀаолуш долу дош а цхьа лардан дезаш а хуьлу. Ас ма-аллара, сан собар тоьар ду шу массо а хӀуманна, Дала мукъалахь. АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ нийсо йойла массо а хӀуманна.